Nir malä kɛ nhiam, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mɛ ji̱ dit, ŋut kɛn kɔn wä nhiam kä ruac dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee kɛn lɛr liŋ kɛ thok nɛy ti nath. Ɛn ruac dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac mi ca lat. Ca lat ɛn ɣöö ci South Sudanese refugee mi ca yiɛn kä Sudan, ci li̱w rɛy thi jiɛɛn, duŋ dee ni mi cɔal i̱ Sinja military, mi la duŋ Sudan. Ɛn ram mɛ ca lat ɛn ɣöö jɛn cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ni di cɔal kɛ RSF ki Rapid Support Force, lo cɛ nyuak kɛ kɛ. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dan li̱w kɛ jɛ bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛl, mi wee raan South Sudan wee li̱wɔ kä Sudan rɛy thi jiɛɛn dan ca jɛ yiɛn thi̱n. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä thok nɛy ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ cäŋ 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia kuɛn gua̱a̱th mɔ kiɛ ca liŋ ca lat ni nɛnɛ. Ca lat ni ɣöö ca ram kɛl kiɛ ram kɛl cɛ li̱w rɛy nɛn tëë kɔn, kiɛ rɛy nɛn 23 tëë ca kɛp ɛ kum Sudan, kɛnɛ tëë tɔ̱ ca lat ni ɣöö kɛ South Sudanese ni ti ci rɔ̱diɛn mat kumɛ mɛn cɔal kɛ Rapid Support Force, kiɛ ni tin kɔn tin te ko̱r kɛ kumɛ Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ni kɛ pay 4 ruɔ̱n 2023, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ ko̱r cɛ tuɔɔk kä Sudan, kä cu nɛy ti kɔn ti la Sudanese ni kiɛ ji̱ Sudan, la jalab ni cukɛ rɔ̱diɛn cu da̱a̱k. Ɛn nɔmɔ wa cu riɛk ɛmɔ cu ti thi̱n cu mɛn tɛm. Kɛnɛ ti ca lat inɛnɛ mɛn näk wut ɛmɔ kiɛ wut dan ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛrɛ ti jiɛn wi̱ni. Duɔ̱ɔ̱p dan li̱w kɛ jɛ. Ca lat ni jɛn ca jɛ cieŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ rɛy thi jiɛn kiɛ ca kɛ cieŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ca kɛ jiɛn kɛɛl. Ni ti cop kɛ 20 ti te rɛy thi jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn wut dan ci jiɛt ɛ jiɛn gua̱a̱th mɛ cɔalɛ nɛnɛ Amar Ajak Deng. Amar Ajak Deng, jɛn ɛ jɛ ram dan ci jiɛt ɛ jɛ jiɛn rɛy thi jiɛn wi̱ni. Kɛ gua̱a̱th dan ca lat ni ni tin kɔn in te rɛy thi jiɛn kiɛ ni ti ca kɛp te kä Rapid Support Force. Lat kɛ jɛn ɣöö dee ka Nuääri kɛ ni ti kɔn ca kɛp duundɛ ɣöö cɛ bin tuɔk kɛ ni ɣöö cikɛ Nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛmɔ, kɛ gua̱a̱th dan cɛ tekɛ rɔl ti ŋuan lɔ̱ŋ guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ka ji̱ SPLM-IO ti ca jur kɛ Rapid Support Force kɛ ɣöö dee kɛn ɛn iti luäk kɛ ɣöö dee kɛ nyiŋ kɛ kumɛ Sudan cua jɛ guic ɛn ɣöö cɛ diaal thuɔ̱k. Ɛn täämɛ ɛ ram ɛmɛ Amar Ajak Deng jɛn ɛ dhol ja̱a̱ŋ ci dhol Nuääri ɛ jɛn ram dan ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ɛn wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö ca kɛ cieŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ päth da̱ŋ bäkɛl. Kɛ ɣöö kɛn ca kɛ yiɛn kɛ päth da̱ŋ bäkɛl ti ca ruac yɛn ca ji̱ ri̱t ɛnɔnɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ciaŋ kɛ jiäk ɛ jɛ rɛy thi jiɛn cɔal kɛ military thi jiɛn ki military prison. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kiɛ luak jiɛn ɛn ɛmɔ ca kɛ cieŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ kap kɛn ti di̱t kiɛ thilɛ kuän mi gɔaa mi cam kɛnɛ. Wa situation dan thi̱n jɛn dan näk wut ɛmɔ. Jɛn ɛn wut ɛmɔ ram kɛl kä Sudanese White Nile camp. Alo jɛn jiɛn kä camp, ala ram mi wäni jɛn gua̱a̱th dan la bɛl, la ka piɛth kɛ thi̱n, kiɛ duundɛ wee lo wee bɛl, wee ŋɛɛr kɛ bɛl, kiɛ wee pur kɛ bɛl, kɛ ɣöö dɛr yio̱w dɛr kɛ jɛ kä dɛr kɛ nöŋ ciɛ mani. Jɛn gua̱a̱th dan wee jiɛn thi̱n kä wa cɛ wä kä Rapid Support Force, cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ni ti kɔn tin te dɔɔr, jɛn gua̱a̱th dan kua ilɛ wä kɛp thi̱n, kä ruac dan ca lat kɛ jɛ. Jɛn jiɛn ala refugee. Ca kumɛ Sudan bä ca jɛ nyɔk leni thiec kɛ ɣöö derɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn tin ŋuɔrɛ jɛ mi kiɛ tin kɔn ŋuɔrɛ yiɛn kɛ derɛ kɛ luny. Ŋuɔrɛ thilɛ ruac mi kɛn lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛ nɛy ti tɔ̱ dee kɛn kɛ luny kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ba kɛ luny kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin ca kɛp tin derɛ thi jiɛn, ciaŋ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kä prison dan ti kɛ thi̱n mi la duŋ military rɛy wec kä Sudan. Ɛ jɛn mi guiɛn ɛmɛ ku yiëë ram ɛmɛ ku lɛ jiɛn thi̱n rɛy thi jiɛn ɛmɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan li̱w ɛ jɛ ka̱n lat ɛlɔ̱ŋ ca lat ni jɛn ɣöö kɛn ciaŋ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan li̱w ɛ jɛ. Ɛn walɛ cäŋ 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, bia tekɛ mal. Bye bye.